Buliah masuak dalam ko? Eh, ndak baa doh. Hah? Istilahnyo lah masuak ka dalam ko kan lah. Istilahnyo lah lai urang lah mamahami, ndak baa doh. Iko masalah ko. Lah masuak awak tapi ko mano lai mikuik lah ko masalah ko. Ndak tantu urang lah masuak tadi tu, teh, lai pakai lah. Ini dibubuak. Bubuak ka dalam. Ha. Yo, masuak lah, kayak tak, mana bismillah. Pindah lah masuak ka dalam. Kuburan sia, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Yo, kalau kecek urang mah, oh, Syekh nan di Kiambang tu, Pak. Syekh nan di Kiambang? Iyo, kecek urang. Yo, badakok jo malantong ati lidia tu tombak ni, dagok, badakok ni sakali. Dari guguak. Aku ka masuak kapalo. Alo, alo, baliak, oh. Sabantuak nah dirobah nah susunnyo nah. La ilaha illallah, subhanallah. Ah, cubo lai cek di tangah tu, Jo. Yo, lai, lai, kok di tangah tu, ah. Iyo. Cubo lah. Sabantuak nah dirobah, dirobah model susun, model susun sinan. Liek, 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 liek. Cubo lah. Kok, oh, kaji pulo kecek tu. Cubo lah. Ah, tingkek lah kato, Mak. Mak, nan nyo, nan ungku tu ko di tangah ko, Mak. Ha? Di tangah ko nyo. Nan di tangah ko nyo ko. Oh, nan ungkunyo. Oh, ndak iko gaya. Iko antah urang rumah, antah itu mungkin apo mungkin tu. Iko kapalo mah iyo. Nan kapalo sinan lah. Ha? Sinan, sinan kapalo. Iko di mudiak, ka bilek sinan. Oh, iko kapalo. Kulipah dulu, mano kasayangan anak buah nah sinan nak. Nah. Sinan tu. Nyo tahu lah, itu nak, itu nak. Lo tahu di sinan tu kuburnyo model ko lo tatak, yo kan? Di kobah tu. Model ko lo susunnyo. Labiah ampek jambak. Hah? Labiah ampek jambak, jambak. Jambak ka dalam. Ko balah no. Ko jambak apa? Tu lah, tu, tu kan lah, tu. Oh, tadi lah tibo lo balahan dari Padang Panjang. Ha. Ari tanyo, nan Datuak Rantai Gadang, anak awak bana kini tu. Kini, Pak. Di Udiak tu, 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 gadang di Pos, di Padang. Di Padang. Di Padang lah. Panyalai, yo. Panyalai, yo. Berarti samo iyo dari apo tu dah? Dari Panyalai. Panyalai tu urang apo? Salah nah, awak lah, ini tu jo, Datuak itu jo kalah. Mudah-mudahan dia ada ubah lah, nak. Itulah. Mananti ado kok berita dari Gandabani, amak jo guru. Amak jo pemerintahan. Utang iyo dek wah, nah. Iyo. Kan samo, yo. Lah lapang dalamnyo, Pak. Hah? Lah lapang dalamnyo. Ha. Lapang di dalamnyo. Tanah tu diangkek kecil. Takah di urang nan surang tu lah. Yo, kalau urang nan surang lah bakuaso. Ah, gitu lah. Tempat tinggal. Yo. Buka juo tu, yo, ada. Awak manyalamatnyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak bakubua kan dulu maningga surau tu nah. Iyo, awak bategang awak lah. Tegang mah. Barangkali maningga kan di tahun 65. Iyo. Ka barangkali dulu mah bategang. Awak tantu batindak awak tu. Awak tu awak. Iyo. Tantu anak sasianyo tantu inyo batahan lo. Iyo, oh. Sasi mah tahan. Wakatu itu anak sasi sadang banyak baru. Tegang. Yo, laku di apo dah, Wak? Anu tagana awak lai. Ya. Oh, kanai latusan. Latusan malantong. Awak tagana. Oh, urang badagang batuka. Yo, yo. Batuka tadi, tengki lagi lai. Awak nan kosong ko, sakik tu awak iketek, babuek balari maiangan, yo, dak dapek doh. Iyo, bagiannyo ka kuaik antah tu dah, Wak. Yo. Salah iyo lah, lah salah wali Allah, iyo lah malarian kini. Yo. Balari awak maiang tu. Yo. Dapek lah. Dapek, yo. Mah, sama malam jadi, bawa tangah, bawa pakai lapau tarukiang, awak manggali basaro mah. Tapi awak tu samo tu lai, awak jadi anu nyo, tujuah dalam ilalang, iyo nyo. Ketek rumah, yo. Wah, gitu yo, mangimpi ka anak bunsu, yo. Yo, kadang-kadang itu banyak. Oh, koko. Mimpi ka anak bunsunyo. Nah, anak bunsu ko, kadang-kadang itu kan alah 3 tahun nyo pulang. 3 tahun nyo pulang. Urang 3 tahun, yo. Yo, nyo 3 tahun doh. Batanyo urang lai kama, ka Pasar. Tantunyo siko Pasar Inyiak nyo lah, awak anu, mah nyo bako siko mah. Oh, oh, oh. Iko ko kan, oh, santano ko. Ko iyo lah baliau ko namonyo dalam. Yo. Ko namonyo ko pusako, yo. Pusako ko. Yo, awak tu mah dapek tu pamandian tu. Di Anduang lah namonyo. Yo, yo. Ko, di situ je lah. Jadi, mah, tibo lah macam apo. Ko mah, tadanga lah berita tadi, lah, anak bunsu ko jo anak, anu, bangga tu kadang awak batangka, Pak. Dan kadang ko barang, anu, itu, maju, awak batangka, bangga ko isi samo. Oh, maju je. Maju lah, maju je, nan maju dah, nyo, awak tetap, nan awak dinyo tetap dinyo kan. Ya, batangka lah dari lagi, dia tu kabar. Wah, kecil lagi nak cakap. Nyo ado rumah badoa-doa. Waktu tu yang kecil urang. Sampai nan di sini tu, ko ado ndak katuju dinyo ko. Ha, tu kena pindah. Oh, yo tu ko pindah siko. Ado ndak katuju di sini ko ado masalah. Tu ni ndak sasuai dinyo. Ha, yo. Nyo baru nyo, nyo lah kiramaik, nyo lah hampir Tuhan ko. Iyo. Ha, ko anu. Anak ini. Ha? Ko nak panyalai ko, tibo, ko apak-apak nyo. Ha. Yo. Apak iyo ni. Apak tu apak nyo. Oh, panyalai ko. Oh, iyo, panyalai, samo panyalai. Betul ka apak kau? Tengok ka baliak kau. Jadi, koko urang ko lah badampiang dinyo, nan mandak cocok dinyo, yo tu nyo. Iyo. Ambo ndak usah ko. Oh, anu, di Pak Ji ko, awak agak batalaah namonyo jo tu. Yo, awak kito salamaik urang nan maju. Yo. Di baru bisa pusaro ko pindah. Iyo, iyo. Itu batalaah awak dinyo. Ado tu doh. Tapi kalau tando ado, tando inyo kiramaik, cuma tando itu ado. Yo. Tapi nan pindah tu ndak ado tu doh. Kebetulan malam ko ndak sanang ati awak doh, dicari lo lah namonyo guru nan lai bisa batalaah lo dinyo. Yo. Ndak jauah nan nyo manalisa doh. Oh. Manalisa. Atau asiah ko nan ditigam ko. Bara kali pindah. Sia lah tu ado nan ditiram tu. Nan ditiram. Tiram bulan. Nan di jual jabatan nak? Yo. Bara kali pindah tu. Kini, mah lah ado lah pindah, kini ndak tantu doh di mano tu. Ini ado urang ka mako ni. Nah, masalah itu, tu baa ko sampai pindah-pindah ko. Nyo urang wali Allah ko kan barasiah. Yo. Lah diziarah, sagalo macam. Yo. Nan manziarah ko kan alun tantu urang ko barasiah. Nan pasti, nan pasti duo induak. Yo. Duo induak lah bialah awak dalam bulanan. Iyo dah. Itulah kumuah tu. Ado satangah ndak katuju je kito alah tu. Pindah. Yo. Katarang alah, tu lah pindah lah, cek lai. Yo. Yo, itu kali yo, ambo nah, ado yo, secara masyarakat tu ado yo. Ayo itu masalahnyo ndak katuju tampek tu dinyo. Artinyo paneh lah namo kan. Ha, nyo pindah. Inyo pindah, ndak inyo nak pindah lo, urang nan sono pindahan. Kalau urang wali Allah tu, tantu dimakuati anu inyo mah. Yo, katuju dinyo, yo. Jadi, koko kan lah anu nyo, ilmu nyo ko. Lah salah pusako, yo. Yo. Yakin ndak yakin tu pribadi yang sorang. Yo. Yakin ndak? Yakin ndak? Sudah. Yo. Kan baiak kamari. Yo. Itu. Dipaso urang mintak, pai lah sinan kan ndak? Ndak. Pai lah ka surau, cak ndak. Yo. Yakin ka surau. Yo, mau paso amal-amalnyo, amal-amal awak. Yo. Itu, leh. Dipaso dah, awak sendiri paso sembahyang ini, wah, dak tahu, kan? Dak tahu, kan? Yo, yo. Nak baru takana. Siah Madinah. Si Madinah. Ah, nan ditinggam tu kan si Madinah. Si Madinah. Ah, bara kali pindah, eh. Ah, mandanga carito, kok iyo tu, ah, tu mah awak lulun cubo baliak lai. Kalau mandanga carito, iyo di Ampalu. Kini ko kuburannyo lah pindah. Ah, dulu, ungku dari Telok Kabuang tadi, tantang awak sabuik tu, tantang pindah-pindah tu. Ya. Ndak sarik nah mancari tu doh. Contoh yo lah pusaro nan di Limpato ko, ah. Oh, piaweh nan di kapalo, digasiang dek tali kabau. Ya. Ah, bapusaro lo di Pulau Anso. Ah, piaweh lo di kapalo tu, digasiang tali kabau lo, di ma kabau tu di Pulau Anso. Ndak sarik nah mancari contoh doh. Ya. Ungku Telok Kabuang tadi carito tu. Ya, biaso kalau pindah sakako nyo duninyo. Ya. Lah, iyo tu mah. Ha, duninyo. Dalam pado itu tu, suaro, anu, ba, bia, cubo lah liek, bia lah bisa lo, mampambai tadi bia tu, mampambai bia tu. Tu, ah, dipambai lah iyo ko mah. Mamak jadi itu, apa, naiak tanah, dibuek rumah megah, rumah mewah di bawah, di tanah lah, ni, baca buat tu. Iya, tanah dinyo lah. Masa dinyo. Murah dinyo. Ya, urang pangasih. Kan Gunung Tigo dibaliaknyo. Ah, tabaliak lah. Mana? Murah dinyo. Iyo, pulang, pulang ka Iya, itu kan salah tu doh. Ambil kayu. Jadi, kalau jo anu lah, kalau patang sampai ka manggih tu urang rami. Patang. Iya. Oh, cubo siko patang. Ayo, cubo siko patang. Iya, mak ka pai. Sudah muda aku saro lu, jadi tagak lu, jadi ayo. Sedih jo. Mano paranyo jo taya mak, urang nak pai awak nak. Malah main patang. Kaba lah tu tibo ahli geologi lai jadi. Kalau macam-macam. Macam-macam je. Banyak sejarah, eh. Iyo ko tamasuak nagari Sungai Asam. Sungai Asam. Ah, dulu mah karek awak, umpun awak, ka kubur dari panyalaian. Ibu tu tadi dapek berita dari panyalai ko. Tu mah basobok macam itu ko awak. Ah, itu mah, siko ko ako, Datuak Gadang, awak di ateh ka Datuak Gadang. Panyalaian iyo, batabuak di Tabuak Gadang. Iyo, ah. Lah tapek kami batanyo ka Batagak Gadang mah. Ah, kebetulan Datuak ajo kalua. Tanaman di penyakit berkembang. Apo? Maningga, eh? Maningga di tahun 65. 65. Maso anu lah. Ulang, ulang. Ulang. Apa lai? Ka tigo iko. Ayo, Pak. Ya, sungguah punyo indak banggai. Nah, nampak lah, tamu. Banggai di Datuak, Datuak Edi. Hah? Datuak Edi. Ah, tadi aku mamak Datuak Edi. Hah? Datuak Edi kau ini, Pak. Iya. Oh. Apa ndak Abu Sarwo jadi, Pak? Iya, apa? Sarwo, iya. Iya. Kalau ada awak, sama dua tu. Iya. Iya. Memang dua, ya? Iya. Oh, orang Jambak. Iya. Oh, sana, oh, kalau Jiji ni. Iya. Oh, pagi, Bapak. Orang Jambak, ya. Ambo lah basabok, mama umah, Datuak kecek Sinuri. Balah, Marut. Jadi, Ambil itu sepil ya. Jadi tu. Dia. Dah. Lah iyo, bapak, bapak tu. Nah, susu ni. Sanggek tu, sumpah, Mak.